Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Basketball, lekip Beau Vallon Heat pa'n kapab defann son tit lig ranporte lannen pase, sa apre rezilta match desiziv ki ti zwe yer Palais des Sports, kot la zot ti zwenn Premium Cobras. Pour li kapab gard son tit lig, Beau Vallon Heat ti merit fer viktwar par plis ki 20 pwen lo son oponan, me zot ti reisi fer en viktwar par selman 3 pwen, 76 lo 73. Sa rezilta ti fini dan lavantaz Premium Cobras, ki alafen sa match ti selebre zot lakonplisman fini sanpyon lig sa lannen. Dernyen fwa ki en match lig basketball ti deside isi dan Palais des Sports ti an 2011. E apre sa, tou aksyon in dan Victoria Gym, me sa match desiziv Dimans ti atir en bon lafoul siporter fidel avek sa spor sirtou. Cobras, ki ti'n pran lavantaz 20 pwen lo son gran rival Beau Vallon Heat depi dan premye round lig, ti byen konmanse dan sa match desiziv. Stratezi ti enn senp pour lantrener Dominique Pillay, swa zot ti fer Beau Vallon Heat tay deryer zot, oubyen pa les zot oponan pran en gran lekar pwen lo zot. Lo boner dan premye kar ti vwar zwer Malgas Cobras, Downs, tanzantan kree konfizyon dan de Beau Vallon atraver son bann zwe penetrasyon. Fodre dir ki dan sa premye 4 minit, Cobras ti pe zwe for anndan de. A serten moman, Cobras ti'n kapab ouver lekar 6 pwen lo Beau Vallon Heat, letan skor ti lir 17 lo 10. Beau Vallon ki ti'n ganny en pe difikilte pour skor dan premye 5 minit ti soulaze dan dezyenm 5 minit, letan ki zot bann pti zwer parey Steven Andre ti kapab zwe osi anndan de e skor. E vitman la Beau Vallon ti kapab ferm sa lekar pwen par de, skor lafen premye lanmwatye 19-17 dan lavantaz Cobras. Ti en premye kar kot Cobras ti pe zwe for dan de Beau Vallon, e apre zot ti pe met en bon defans, e se sa ki zot ti kontinyen fer dan dezyenm kar. Sa ti fer Beau Vallon rod tou alternativ, e la zot ti vwar ki zot ti difisil pour penetre dan de Cobras, e zot ti rod bann leseyan deor, e se zot shooter Timmy Adam ek Steven Andre ki ti adwat. Legzanp isi, letan Andre i ganny bloke anndan, i persiste e rod en lot sans, e la son 3 pwen ti lo target. Ti lo bann zwe parey ki Beau Vallon ti pran lavans lo Cobras. Malgre ki zot Cobras dan de ti ankor pe marse, zot pa ti kapab pas devan Beau Vallon ankor, sirtou dan sa dezyenm kar e lafen sa premye lanmwatye, Beau Vallon ti devan lo skor 36-31. Trwazyenm kar ti annan gran sanzman dan zwe Cobras. La zot rezistans ti'n ralanti en kantite lo ofansiv konman defansiv. Legzanp, letan Beau Vallon i pran lavans 10 pwen lo zot, lo skor 45-35. Me determinasyon sa lekip pour zot pa perdi par plis ki sa ti evidan, letan zot regroupe e bann zwer parey Giovanni Laval e Solo i ed zot ferm sa lekar, zot ti menm met skor egal 45 partou. Me apre, letan ki Solo i ganny met deor pour de fot teknik, ankor Cobras ti vwar zot pa pe kapab aziste. Tan ki lot kote, larantre Faisal Naiken pour Beau Vallon Heat 3 minit avan lafen sa trwazyenm kar ti ranforsi determinasyon Heat. Trwa basket 3 pwen par sa zwer ti ed son lekip pour zot reste devan lafen sa trwazyenm kar kot skor ti 58-52. Dan katriyenm e dernyen kar, avek bokou zwer le de lekip ki ti'n ganny foul out, la sa match ti plizoumwen egal. Legzanp Naiken e pli tar Steven Andre pour Heat e osi Solo pour Cobras ki ti lo ban. E mazorite fwa le de lekip ti pe fer konte lo bann lanse fran, me pa ti anpese toudmenm detanzantan war zot fer bann zwe byen organize. Me la sa ki ti remarkab i ki Cobras ti pe fer lesansyel, anpes Heat ouver gran lekar pwen lo zot. E lo finisyon sa match ti en batay ant Timmy Adam e son ansyen koleg Giovanni Laval, letan ki Heat pa ti arive ouver sa lekar plis ki 20 pwen, la tou keksoz ti dir pour li menm. Beau Vallon Heat ti sorti venker, wi, lo skor final 76-73, me en viktwar ki pa ti anmenn gran lenportans, apard ki zot vin premye lekip pour bat Cobras dan lig sa sezon. Lo souflet final, tou selebrasyon e kredi ti al pour sa lekip Cobras ki fini sanpyon lig 2017, lefet ki Beau Vallon Heat pa'n kapab fer viktwar plis ki 20 pwen lo zot. Me remersi tou mon bann zwer, management, asistan coach, konmsi the whole, nou, gras a nou tou konmsi ki nou'n met ansanm depi Fevriye, nou'n travay dir, ziska la rezilta. Kanmenm nou ti a kontan fini unbeaten, me malerezman, Beau Vallon in fer en game, zoli game, parey felisit zot konmsi. Premyerman, mon ti a kontan felisit Premium Cobra. Look, they played very well the entire season. Zot deserve it. We are gracious in losing. Mon ti a kontan remind ki Nou'n fini lo menm pwen nou tou. But you know what? Beau Vallon Heat! Mon vreman dezapwente. Akoz ozordi, parey nou'n dir, nou ti anvi dedicate this win and this league pour Coach Guy Hall avek the late Coach Alex Taliso. E nou reste lo sa size, dernyen fwa ki lekip Premium Cobras ti ranport en lakoup lig ti an 2006. Apre sa, Cobras in pas atraver bokou defi, me zot in dir ki se konsistan e linite ki'n kit zot ansanm e anpese ki zot fermen. Zisteman, apre ranport sa tit lig, Premium Cobras pe aprezan target ranport konpetisyon knockout. Se koumsa ki bann zwer, manm lo management e siporter lekip Premium Cobras ti montre zot lakontantman Dimans letan zot ti ganny deklare konman sanpyon lig 2017. Sete 11 an pase ki ti annan en santiman parey dan sa lekip, e sa letan Dominic Pillay ti ankor en zwer, letan ki Amadou Sylla ti ankor en zenn recruit. Nou vreman, vreman, vreman kontan. Akoz sakrifis depi Zanvye ziska la avek en group zwer ki mon kapab apel frer, nou'n met ansanm. Apre nou pe esey refer sa Cobra mont ankor parey ti ete avan. So I'm very happy ozordi. Wow. Konnen i menm feeling konmsi mon kontan, me selman i annan ti diferans akoz parey konman en coach, responsabilite i plis, konnen ou pe responsab de ou zwer, ou bezwen fer sir bann zwer i reste konsantre 40 minit. Konmsi letan ou en zwer i diferan. Premium Cobras in pandan sa dernyen 10 an fini lwen avek en tit lig, me bann zonm for parey zot manager Roy Collie pa'n zanmen abandonn lekip. An plis, an 2017, zot lenvestisman pour anmenn zwer etranze konman zwer Seselwa in pwen for par deryer zot sikse. I vedir en ta keksoz. Kanmenm dan sa 10 an ki nou pa'n ganny lig, sa linite ki annan dan Cobra ti tre enportan. Premyerman, pwen stratezik, se ki Dominic in vin coach. Ou'n war rezilta Dominic ek Francis. Malerezman, Francis pa la ozordi, i annan en langazman aletranze. Vreman kontan konmsi management Cobra, coach Dominic, Francis, zot in deryer mwan pour fer konmsi, pour fer sir ki mon zwe alaoter, tou kou zot pe, mon annan 43 an, mon ankor pe taye, mon ankor pe kapab zwe, ek disiplin avek sa de coach. Mon remersi zot bokou. Je suis fier de staff, je suis fier de tout le monde. Il y a le support Cobra aussi. Lot konpetisyon enportan lo kalandriye Federasyon Basketball aprezan, i knockout, en tit ki Cobras i dir zot ti a kontan ranporte. Why not, yeah? Zot pare dan de, wi. Yeah. Selman mon annan en lapel pour gouvernman. En tim i ganny en gro lig, i pa ganny nanryen, Barbara. Donn nou en larzan 200 000 roupi pour nou soutenir sa tim. Mwan, mon tousel, mon anmenn sa tim 10 an. Ki mon'n perdi nou prop management team, fourni dan nou pos. Silvouple, Cobra Sesel, always, nou pou la toultan, kan nou perdi, kan dan 10 an nou a ganny lig, Cobra pou always exist. Mon kontinyen avek foutbol, lekip Digwa Anse Réunion in met en lafen avek plizyer sezon kot zot pa'n kapab kalifye final tournwa pour Lakoup Federasyon. Sanmdi, devan zot piblik La Digue, Anse Réunion ti elimin lot lekip premye divizyon, The Lions, dan semifinal. Sa match ti bezwen desid dan penalti. Sete lo dernyen penalti donn Franchette ki par Jérôme Timuel i ganny bate. Doub selebrasyon pour bann zwer ek siporter Anse Réunion, zot bate lo penalti 4 lo 1. Me zonm pli ere Sanmdi pase La Digue dan sa rankont ti pa lot ki par Anse Réunion ki li, Ricky Rose ti kapab aret de penalti The Lions. Mwan, mon war sa, ler mon dir nou pou ariv dan penalti, mon fini war nou gannyen. Wi, mon fini war nou gannyen akoz lafason mannyer mon ti'n sofe pour sa, mon ti'n prepare, savedir viktwar pour nou. Toulede lekip The Lions an ble ek Anse Réunion ti konnen si zot anvi ariv dan final, sete la semen pour pase pour kapab arive avek bi ki enn ant sa de lekip i fer meyer kot skor i konsernen. Anse Réunion toudswit annan kontrol lo sa rankont, e ler ki The Lions i met keksoz byen dan defans, reste solid. Anse Réunion ti krwar ki la bann gran boul ti kapab baskil en pti pe laliny defans The Lions, me non, sa pa ti leka parski zot ti ankor pe tap dan dir sa lekip ki sorti La Digue. 36yenm minit, enn bann latak rar sa lekip The Lions pour Mohamed, i zis fini par lao ki leskor premye 45 minit zwe 0 lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, ankor kalite le de lekip pa sanz ditou. The Lions ti krwar ki atraver defans apre depan lo bann kontatak, Anse Réunion ankor zot ti pli mobil, bann gran boul, me zot siporter osi ti la Anse Réunion pour double en pti pe zot kalite pour eseye ki zot kapab pase e ariv dan final. E dan Dan 84 minit zwe, la Anse Réunion ti pres pour met The Lions lo tapi, me pour Elvani Rose ti'n zis pas akote. Donk skor apre 90 minit zwe i reste 0 lo 0. Sete prolongasyon ki ti pou mele la pour konn en venker. Dan en premye kot la ankor tou le de lekip pa ti sanz gran keksoz, ti napa tro bokou aksyon devan gol, me kantmenm sa ti annan lezer dominasyon sorti kot Anse Réunion. Dan dezyenm lanmwatye dan prolongasyon, 118 minit zwe, ler ki Ahmed Boulaga li fer tou byen, me zis pa kapab met lo target. 120 minit zwe, skor i reste ankor 0 lo 0. Donk penalti ti antre pour konnen lekel ki pou kapab sorti venker. Anse Réunion, Rodick Rose i byen konmanse, 1 lo 0. Pour The Lions, Lanto, keeper Ricky Rose i dir li non. Dezyenm penalti Anse Réunion, Eli Jean i bat keeper Jérôme, la skor ti'n ariv 2-0. The Lions ti kapab redwir sa skor atraver Estelle, li fer sir fer konte 1 lo 2. Anse Réunion i repran ankor zot kontrol ler ki Bayer Mo i fer sir ki la skor i ariv 3 lo 1, byen pour sa lekip Anse Réunion. Trwazyenm penalti The Lions, keeper Ricky Rose i demontre ki ler i dan son lakok i so menm, i aret pour Mohamed. E Don Franchette ti konsyan ki lantouraz Anse Réunion ti pe depan lo li, e ler ki fer konte doub selebrasyon, skor final 4 lo 1. Mon krwar in en game difisil, Georges, in en game difisil. E menm emosyonnel osi, o dernyen moman, i fer dezyenm lannen ki mon ganny head coach Anse Réunion pour mon anmenn lekip dan final, i masiv, top performans pour bann zwer. Anse Réunion pa en lekip fasil pour antrennen. Me selman performans, mon krwar in koz byen, mon krwar adverser osi in vin avek en bon taktik defansivman. Ben nou, mon krwar dan sa game nou meyer lekip e nou deserve pour nou ariv dan final ozordi. Nou ti konnen nou'n vin lo laplenn isi, La Digue, kont Anse Réunion lo son later, nou ti konnen i pou match difisil. Nou, nou'n sey nou mye pour nou sey premyerman byen contain li, sey al lo bann kontratak, akoz nou konnen ki degre difisil i difisil pour zwe kont Anse Réunion isi lo La Digue. Nou'n sey nou maksimonm, nou'n sey al lo bann kontratak, nou'n fer sir nou defans i byen solid. Nou'n anmennen, nou'n kree de trwa sans, me Anse Réunion ti annan plis dominasyon boul, me nou, defansivman nou ti ase solid, me malerezman, penalti, se zafer lasans, sa ki kapab pli konsantre, me pour mwan, mon bann zwer in sey zot maksimonm, nou ti kapab fer en pti pe pli byen ki sa, me selman nou ava vwar en lot sezon ki mannyer nou ale. E zisteman, final sa tournwa pour Lakoup Federasyon pou zwe Sanmdi le 2 Desanm, Stad Linite. Antretan, bann match lig e knockout i kontinyen demen. Dabor, 5h30, Stad Linite, dan lig dezyenm divizyon, St Francis pou rankontre Tigers. E apre, 6h diswar, Stad Popiler, dan en rankont knockout pour bann lekip trwazyenm divizyon, Larmont Buxton pou zwenn seleksyon anba 17 an. Mersi pour swiv, zwenn nou ankor demen.